ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់មករៀនភាសាកូរ៉េរបស់យើងថ្ងៃនេះយើងចូលមេរៀនទី1នៃសៀវភៅហាន់គូកវ៉ាហាន់គូមុនហ្វាជុងគឹបអ៊ីលមែនទេសៀវភៅវគ្គកម្រិត3ដែលយើងចាប់ដើមរៀនថ្ងៃនេះហើយមេរៀនទី1របស់យើងថ្ងៃនេះអ៊ីលគ្វាគឺចំណងជើងខាជុកមែនទេខាជុកដែលយើងប្រែថាគ្រួសារយ៉ាងនៅក្នុងមេរៀនទី1វាគឺក៏របស់យើងគឺមានទម្រង់ចានណាយោនិងទម្រង់គីនឿនញោមែនទេ ហើយយើងសិក្សាតបងគឺទម្រង់ចានណាយោដែលទម្រង់នេះយើងប្រែថាដូចដែលអ្នកបានដឹងហើយដូចអ្នកដឹងហើយតើអ្នកនេះអញ្ចឹងដើម្បីងាយស្រួលយើងទៅមើលការបកប្រែការបំបីទម្រង់និងរបៀបប្រើជាមួយគ្នាដែលខ្ញុំបានបកប្រែជាភាសាខ្មែរអូខេអូខេតោះឥឡូវនេះយើងមកមើលការបកប្រែជាភាសាខ្មែរជាមួយគ្នាទម្រង់ចានណាយោ ដែលយើងប្រើជាមួយនឹងធុងសានិងយងសាដែលយើងប្រើមួយគេស័ព្ទនិងគុណនិមិត្តមែនទេដែលយើងប្រែថាដូចដែលអ្នកបានដឹងហើយដូចអ្នកដឹងហើយយើងអាចប្រែបានទាំងពីរហ្នឹងតោះយើងមើលអត្ថន័យនៃនិយមន័យនៃការប្រើគឺទម្រង់ចានណាយោនេះគឺប្រើនៅពេលដែលអ្នកនិយាយចង់បង្ហាញហេតុផលអ្វីមួយទៅកាន់អ្នកស្ដាប់ដែលអ្នកស្ដាប់ក៏បានដឹងរួចទៅហើយមានថាអ្នកនិយាយក៏ដឹងអ្នកស្ដាប់ក៏ដឹងដែរ ហើយអ្នកនិយាយនឹងគឺគាត់គួរតែនិយាយដើម្បីឲ្យអ្នកស្ដាប់នឹងនឹកឃើញឡើងវិញតើណានឹកឃើញឡើងវិញមានថាយើងក៏ដឹងគាត់ក៏ដឹងប៉ុន្តែប្រហែលជាអ្នកស្ដាប់នឹងគាត់រៀងភ្លេចអញ្ចឹងអ្នកនិយាយនឹងនិយាយដាស់សតិឲ្យអ្នកស្ដាប់នឹងបានដឹងឡើងវិញតើណាហើយមួយទៀតទម្រង់ចានណាយោនេះគឺពិចារណាភាកច្រើនគេប្រើនៅក្នុងការនិយាយគេប្រើនៅក្នុងការនិយាយទូទៅគេមិនសូវប្រើនៅក្នុងការសរសេរទេ មានគេមិនប្រើក្នុងការសរសេរផ្លូវការនិយាយជាផ្លូវការទេគឺគេប្រើសម្រាប់និយាយជាទូទៅនៅក្នុងការសន្ទនាប្រចាំថ្ងៃនៅក្នុងការនិយាយក្រុមហ៊ុនធម្មតាមិននិយាយក្នុងកម្មវិធីផ្លូវការការនិយាយថ្លែងសន្ទរកថាឬក៏ការនិយាយរៀបការអ្វីមួយទេតោះនេះតោះគ្នាអូខេហ្នឹងគឺនិយមន័យហើយរបៀបប្រើរបៀបបំបែកប្រើវិញគឺយើងប្រើដាក់នៅខាងក្រោយគេស័ព្ទឬក៏គុណនាម ដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈនិងជញ្ជនេះមានថាសម្រាប់គេអាស័ព្ទបញ្ចប់ដោយស្រៈនិងជញ្ជនេះគឺយើងប្រើទម្រង់ចានណាយោនេះតែមួយទេប៉ុន្តែវាបែងចែកតាមការអញ្ចឹងយើងនឹងនៅខាងក្រោមនេះករណីមួយទៀតបើសិនជាយើងប្រើជាមួយនឹងនាមចំពោះនាមដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈយើងប្រើទម្រង់ចានណាយោមែនទេសម្រាប់នាមដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈយើងប្រើចានណាយោសម្រាប់នាមដែលបញ្ចប់ដោយជញ្ជនេះ គឺយើងប្រើអ៊ីចាណាយោតើណាអ៊ីចាណាយោអញ្ចឹងយើងនឹងរៀននៅខាងក្រោមនេះតើឥឡូវយើងមកការបំបែកទាំងអស់នេះសម្រាប់ធុងសានិងហ្យងយងសាបើសិនជាយើងប្រើនៅក្នុងអតីតកាលតើណាក្នុងអតីតកាលគឺយើងប្រើអត់ចាណាយោតើណាអត់ចាណាយោដែលដូចបងប្អូនដឹងហើយទម្រង់អត់នេះគឺជាទម្រង់បញ្ជាក់អំពីអតីតកាលដែលយើងប្រែថាធ្លាប់ឬក៏បានធ្លាប់តើណា យើងមើលឧទាហរណ៍ពោដាយើងប្រែថាមើលមែនដល់ពេលយើងចង់និយាយជាថាដូចអ្នកធ្លាប់បានមើលហើយអញ្ចឹងយើងប្រើទៅជាផាត់ចាណាយោមែនទេផាត់ចាណាយោអ្នកធ្លាប់បានមើលហើយដូចអ្នកដឹងហើយធ្លាប់បានឃើញហើយបើសិនជាយើងឈុតតាអញ្ចឹងឈុតតាទៅជាឆ្វាត់ចាណាយោគឺដូចអ្នកដឹងហើយថាវាពិតជាល្អតើណាជាទម្រង់អតីតកាល អញ្ចឹងទម្រង់អត់នេះគឺបញ្ជាក់អតីតកាលហើយយើងដាក់ចានណាយោនៅពីក្រោយវាអញ្ចឹងគឺអាចប្រើបានហើយតើនេះដល់គ្នាទី2ករណីដែលយើងប្រើគេអាស័ព្ទឬក៏គុណនាមហ្នឹងបូកជាមួយនឹងទម្រង់ចានណាយោនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នកាលហ្យុនជេអញ្ចឹងយើងនៅក្នុងទម្រង់បច្ចុប្បន្នកាលយើងគ្រាន់ដាក់ទម្រង់ចានណាយោជាការស្រេចដូចជាពូដាទៅជាពូចានណាយោមែនទេពូចានណាយោណាដូចអ្នកឃើញហើយមែនទេ ដូចអ្នកឃើញដល់ពេលខាងលើនេះដូចអ្នកធ្លាប់បានធ្លាប់បានឃើញហើយអញ្ចឹងតោះខាងក្រោមឈុតតាល្អទៅជាឈុតចានណាយោដូចអ្នកដឹងហើយវាល្អមែនដូចអ្នកដឹងហើយវាល្អអញ្ចឹងគឺងាយស្រួលប្រើនៅក្នុងពេលដែលយើងប្រើជាទម្រង់បច្ចុប្បន្នកាលតោះចោះករណីដែលយើងប្រើជាមួយនឹងនេះដែរអនាគតកាលឬក៏ឈូឈឹកឬក៏ក្នុងការស្មានអញ្ចឹងករណីក្នុងការ ប្រើនៅក្នុងទម្រង់អនាគតកាលឬក្នុងការស្មានយើងប្រើទម្រង់អឺរីអឺលកចានណាយោតើណាអឺរីអឺលកចានណាយោអញ្ចឹងឡាអឺរីអឺលនេះដូចយ៉ាងខ្ញុំបាននិយាយពីមុនមកហើយរាល់គេអាស័ព្ទឬក៏គុណនាមដែលបញ្ចប់ទៅដោយស្រៈ
cứ dừng prá riu co chà này ô toàn đấy rồi kẻ sát cùng là niếm đại bệnh trọng đại sát chứ dừng prá riu co chà này ô dẫn tới chị ấy phun co chà này ô mẹ mẹ phun co chà này ô thắng đối nhận đằng khơi nhá đối nhận đằng khơi nhá nhớ nhớ dậy dương dậy smart toàn đấy bắt đầu bước ra đằng đây kẻ sát rồi cùng là núp bệnh trọng đập chân như này đôi chị chốt tá chứ cùng là niếm đại bệnh trọng đập chân như này hiu mẹ nè dân miền trường nè cứ dân prơ ư co chản này ô tuần này ư dân tổ chức chối co chản này ô mẹ tháng đôi nhận đăng ngay phải hai chín nắng là ò dân dân prơ chỉ tùm rung na cốt rồi co tùm rung smart tuần này dân dân chăm là nè ngọt đấy ok chắc cái này dân prơ chỉ muốn niếm nhong say ta niếm cứ nhong say ta dân cái này là dân prơ nó non ca bắt chấp bằng cá cứ dân prơ tổ chức karanai pra pachabana ka phachimi sayo mane phachimi sayo karanai dai mien cheung jeung karanai dai mien cheung keu karanai ay karanai niem nu banchap doy chun chneak do chi hak seng banchap doy ieng neu khang kraom jeung karanai baep ni jeung trae pra chmuoy neu tumrong ichanayo to ne ichanayo jeung hak seng sa to chi hak seng ichanayo tang do nyak dang ai kwat keu chi sa do nyak dang ai keu chi sa to ne bạn đã bớt dần chưa cả này để niêm nụ bên trong ta đào sạ phá chi mi ọp sôi ở đấy cả này bên trong đấy sạ dưng dưng prá cha này ở dưng prá cha này ở đôi chiếc cá su bên trong đấy sạ sạ u mẹ nè dưng sạ u dưng đã cha này ở bị cái mất chiếc cá su cha này ở đôi nhận đây cứ chia đá chấm chấm riêng dưng cá su cứ đá chấm riêng mẹ nè dưng bắt chấm bằng cá dưng thở mờ nơi niêm nụ bên trong đấy sạ thì có bạn đọc xuyên như này, phát chi mi isoyo aniyon phát chi mi opsoyo, ta nên đọc này ok, chẳng cái này đại dương pra được nông khóa có nông tây tạc cá, cứ dương pra iot chan này yo, cái này đại niệm nút phát chi mi isoyo, phát chi mi siêu tế iot chan này yo, mình đấy, cái này đại bạn chọn đọc xuyên như này, cứ dương pra iot chan này yo, đôi chia hắc sen, đôi chia hắc sen iot chan này yo, mình đấy, đôi nhận đăng ấy quật lọp chia chỉ sợ. Và đang phát chim ấy, cái này mình chọc đào sạ bánh phát chim ấy ọp xoay ồ. Dương prá, yot cha này ồ. Mình đấy, cá su yot cha này ồ. Nó đôi nhẹ đăng ấy, quạt lộp chia đá ra chóng, chóng riêng. Tôi nên đọc này, dân ní cư chứ ca bỏ mai tùm rung prá chứ mùi kẻ sát tùn niếm, nâng niềm. Dân dân chẳng nằm ca hay phát chim ấy xoay ọp xoay ồ. Dân, nếu thì ai prá, prá bảo này. Tôi nên đọc này. Ta hãy lấy dương mà mơ ủ tí ho prám nơi khẳng rao mình chung điểm. Tí muối, cá còn dễ thả. Hân gu có rư chào hà chi nè o. Mẹ hân gu có dân ngay, ấy. Phí giá kết đọc về chào hà đá phụ cài. Nhưng ta hân gu có rư chào hà chi nè o. Thả o nẹ bất chìa phụ cài. Phí giá cổ rê mẹ. Đọc về nào dễ thả. Ủ rì à nè cả. Hân gu xa rám y chà nè o. Mẹ nè. Thả hát à nè. Propon mình đấy, uri khnhom, mình phụ khnhom mình, tạm bất uri nơi không thể cái đấy, cái miền bắc thò muối, kinh dậy chỉ cầm, mình dậy tại anh để chẳng ai cái bang kia phở, uri uri chip uri ga chụp uri nam phion uri ta chẳng vì miền bắc uri nằm phần này, dương phải cái này bạn đang dương phải thác khnhom toàn nói đấy, dương uri này cái hàn quốc saramichan này ó, ta đôi nhận đang ai, propon khnhom cứ chỉ chôn chỉ cố cổ rề toàn đấy. Dân lại đi xa rằm nhân xa rằm cứ chia miệng say đá cứ chỉ niếm hai vì mình chọn đơn mi ướm xuân chân nhẹ dân nhân phở y cha nà yô toàn ấy y cha nà yô y bốn thì ta xuân nô xin đừng với ả hoạt sở yô ta hãy đọc với bọn nô mến mình một xuân nô xì hãy với lục nô mến mình một đọc về hai ná ná có thể ta à ca à khi ga à phát sau một ôn đã có hết cha này ở mình ta à cá mạnh mạnh như có mạnh mình đấy à khi ga à phát sau đào xa con khmer nè quạt chứ một ôn đã có hết cha này ở quạt ban đôi nhà đằng hai quạt ban như vậy thá mình bán một mình đấy tụm rung thả gô hà đá chưa tụm rung muối đại dương lược dọc sầm đây là bọn này là tây mò ní ní dây mình đấy thả gô hà đá mới phải thá quật ban nhị dạy thà dẫn nhau thế cho làm lại năng phó thà cô hà tà ní cứ dùng bài thà quật ban nhị dạy thà này
nó phải đặt chán na vô nó bị khó chết đôi nhẹ đằng hai quạt ban thì thá mình ai một tế đời xa con quạt trừ này nè hay kêu ảnh này ó ta nhẹ mình chăm thế rứ kêu cả trong chăm đó bị kêu ảnh này ó mình chọn chăm rứ ót chăm tôi nói nhé chẳng à cả à khi cả phá số một ôn đã có hết cha này ó kêu ảnh này ó này nè ok hai bữa tối máu lấy bảy lấy bảy cá còn gì tha khi khử nền về sạch sỏi ó là hai đứa bảy nhẹ tinh núm khê này nè hai đứa nhẹ tinh núm khê hơi ná còn gì ta ô nữ đi thăng sinh sen y đi cha này ó này thăng khê nhẹ đôi nhẹ đang ngày ngày đi cứ chỉ ngày cầm nào rồi bó nè này thăng sinh nhưng lại nếu như bạn cài ngày đi cài nhưng có bán chúng anh phải thật cay của bạn đôi nhận đơn hai của bạn ta bổ sung gì dương vậy liền nạp đây vốn nhưng anh đã ăn cay ngày nắng chiều ngày khu vực nạp bón nè ấy chẳng như anh phải bạn đồng bạn toàn đấy đôi có rằng đôi nhận đơn ngày đi chia ngày khu vực nạp bón nè ấy chẳng có bạn này toàn là nhé dương nông ca prae sùng khán ao thành nhà sản dốt hơi dương vậy từ chỗ nông ca prae prae cứ ok toàn là nhé còn mọi ta dương vậy hơi dương ở chỗ khu này hơi bỏ prae có ở chỗ toàn là nhé tao bắt đầu mau sa bón ấy đã tha cá còn gì tha nó chỉ có nó mút chua yo tháng ngà cá xịt chả nó về hai ná còn gì tha xấu đi chăn này yo mày này đôi nhận đang ngày vía cứ chia rõ đây tro tro chẹt mày này xấu rồi đây chẹt rồi chẹt thật khó nơi cái là nghĩa mày này ok bắt đầu mau xấu vi chỉ niệm chẳng hạn chỉ niệm cứ dương tra y cha na yo để sao vì mình ri ư nó pi pi cái nào pachimi soyo toàn nói nè ta nó phải năng lực phẩm thì ta pizza mò cứ lẻ pizza mò cứ lẻ ta để cho nhắm pizza đi tụm rong ư lẻ yo đi tụm rong một buôn mà đấy như vậy ta nè trong ta nè trong nhắm pizza rứ được tê nó ta thì nhắm thì xa thế nhé dường vậy thì lẹt nào bật thẻ ấy á pizza mò cơ cả léo ta thì nhắm thì xa đấy tập bây giờ na còn nhớ tham bằng gừng pavel mò có chả này ó na bằng gừng đấy cứ mình ông bánh mình nắng á này nó mình nắng pavel mò có chả này ó thằng cái tầm nhắm bài mình đây này chắc lại đi chúng ta thật cái coi những sụp sạp chuyện này khánh đăng ấy tay tự nhắm bài mình chẳng có bán rồi gọi như vậy anh cay tự nhắm bài mình tay chẳng á dù chưm nó mua mộ dù chưm nó mua một nên có à nhỉ nó ta thay đi mình men nhắm cho anh pt rứ nhá dù chưm nó mua một nên có à nhỉ ta mình nhắm cho anh pt ấy sập hai lần tỏ đây là thế giang ảnh đang chia tùm rung đã dư nhảy bạn để sát chỉ lẽ đã xóm xóm nùa tỏ đây là thế ok nhưng đi chia ti ho để nhóm đã trốn hàng chắc là dương từ một ti ho được non sập hơi từ ngọn nè chúng mình xuống phố nọ nè ngày đi xong nay nhóm sập hơi với có cơ cùng rất xa với tổng hợp program đại chia sập hơi mỗi miền với có pin bật bóng đó cùng rất cúa những ngày tha đó cùng rất châu sinh chiết xin mời ông phố đã trong chơi với gì có prapra tu tập một trăm ngày liền nằm bay lòng đồ vì sáng rồi chơi liền nằm bay lòng châu sinh chiết đó nọ nè đã nâng nông sập hơi với gì có bao nhiêu bình chua giang là bắt đầu bị cà prapra với gì có là bị bộ máy trong nông nghiệp với gì có là bị bỏ prai với gì có chỉ bị sạc máy rồi chia là bị bà với chị có được không phải dục hồi này tôi đọc nhé hai xe ô đại liên viện sao về tổng hợp program được chiều viện xe liên topic của ai cho thật xa bán đấy đời xa với chị có tổng hợp cứ đôi khi hay vừa rồi khoản thái dương đọc kháng từ lời viện sao về tổng hợp program tôi đọc nhé tả lời đầm bây đang tha sắp hơi dương minh vừa rồi lấy khác và bộ tổng mơ cho mùi khí ok chẳng đi chị tổng rung sắp hơi với chị có bỏ dưỡng đại lực nông lưu nhóm miền phần dồn nơi tí mũi dương năng miên hồng pin nhiều mình này này cả para vậy có đôi chia năng này dương phần dương hồng pin tầm rung chăn này rồi mình này đôi tầm rung chăn này rồi như là tầm rung chăn này rồi bộ phải chỉ biết sao mai thì mất giờ có đôi đại niệm ban đằng hai điều như thế cai mình này hai điều para không para được pin na vẫn cứ dương năng miên phần dương giang là bật này cái này nắng và tao mau dương phần dương hồng pin việc para dương para chỉ mũi năng kê là sao para chỉ mũi năng cồn niêm vẫn dương para bị mạch para mũi bị chọc đại sát nó có chuyện gì nè hai nó phải trả cho mũi niệm ta dương trả việc mình dương sơ dương là nó phải chịu bật tháp phải chấm mũi sát dương trả cha này ô chấm mũi chịu như thế dương trả y cha này ô mẹ này dương nó phải đập bàn hai dương mở tụm rồng hành đi đại dương bộ phải thay tiền thay dương trả nợ nạp cục trả việc mình trả nợ tài sản trả việc mình bắt bàn cá trả rồi việc mình
tỏi đặc hết nhưng chỉ mùi niêm dương pra bị mà nhân kẻ quân là niêm kẻ sam cứ dương pra khó khăn nhiều về chỉ còn thì mùi mùi chắc nó biết là bom ôn miền vây miền phơi vây coi nhom nóng đáy bom ôn bạc mưa tại vây chỉ còn muối nước nhom vật chồi giang làm ẩn tha dương pra bị mạnh bom pra bị mạnh ví dụ mình đây bom pra là bị mạnh toàn đấy hai nơi kháng cao vây chỉ còn thì mùi mùi nằng miền ủ tì họp này để bom ôn khơi này chắc ủ tì họ nhom đa mùi pi bay buôn pram nằng bay ông bộ này an tới bộ prai hai ở xôm dù nó vậy có tôi đọc nữa đối lại đấy nhá saram chỉ niệm mình nhớ như vậy ra này rồi nhớ cứ dùng miên phần dồi dằng mà thấy miên bộ phải chỉ ra mẹ bộ phôn nghỉ dồi tiền tôi đọc nữa nhưng rồi vậy chỉ có thằng ao dùng miên tụm po trầm trớ dùng miên là việc prai là việc bài tâm đúng đôi chơi là việc bộ prai là dùng đạn được không đi nhưng rồi bộ phôn sắp xa thì ra cái này miên vậy chỉ có đang bị bỏ dốt bộ phôn còn tại ba nơi miệt thị cá nên sẽ phải bỏ dở rồi bây giờ để bom phun ăn vô lần hai từ rồi tụm po đại miền bây giờ đang thấy bom phun đang khuyên cao phần vô giang làm ăn bỏ phải chìm sạc máy chun đặc biệt bộ máy tụm rỗng cái đó chỉ om là ưu tiên hàng nhiều phần này tôi đã nói nhưng số mẹ bom phun đại liên pizza cái này nó thể cái này làm bởi prapra tụt tới cái đó chỉ liên làm bởi prolong việc sao về đồ visa rồi còn bom phun đại miền bom non prolong châu sinh dịch cái này chẳng do sự hơi nhom từ sắc sáng đậm bảy chỉ chấm núi thân niệm mà rồi thôi thầm bọn phụ này rồi hai loại cá tinh sự hơi nhom của miền đảo ông phụ trong nông cốt đậm bảy ông phụ ai xu và thái mua sầm ngó được có sầm núi tại tận bị sai cái này phong này tôi đã thấy những sự việc vô đại từ ca sự hơi ai cha nộp hết kê green school được có tinh bị bọn phụ đại do từ lúc bắt to có bạn trở lại được khi hai bọn phụ chọn ai cha có sự nhom ăn được khi tôi đã thấy ok những chuẩn bị lý chụp khi nơi khả năng sự hơi được học này đậm bảy giờ bỏ prai đang liên phơi chấm muối kia ok, đó là dương mà bỏ prai nơi khăn nông sắp hơi từng ở khăn nha khăn nông sắp hơi viết sử dụng ưu tiên hợp bỏ dương mình đánh chắc bóng phôn bỏ gắt chị ách bỏ prai bàn khóa hai đó là dương bỏ prai chỉ một khăn nha bởi dân chỉ bóng phôn ách bóng phôn ách dương bỏ prai tần ác thế tới nụ bóng phôn nâng căn tay dù đó là dương mơ ưu tiên hợp tìm mũi ca còn như thế dấu ngô rư lỗ tơ kê khu rô kê chả rẻ nè ở tốt kẻ đôi mà đạch khứ rõ kẻ anh chẳng và nế đọc với chá rêu bụ cài nhớ là ngô hát gió ngô rưu ở tốt kẻ khứ rõ kẻ chá rêu tăng mà thua đôi mà đạch tớp nẹ bụ cài vì sao ông lễ bái bạch nâng ta thua đôi mà đạch tớp nẹ bụ cài vì sao ông lễ bái bạch nâng và nế ở tốt kẻ đôi mà đạch đó rồi đọc kẻ bái bạch nâng thắng hát ấy còn nẹ bộ cái phía sau cái đấy phía sau ông lấy bài nâng được có hai đứa với ban chỉ nè bộ cái phía sau ông lấy bài nâng được có một tiết phương mới tới bàn nè bộ cái phía sau ông lấy bài nâng tối nay nào hả nè nó bây giờ nè bạn còn dạy tha chế gà mi cục ế so xíp nhân xà rắt chà nài ô nè 그러니까 영어를 잘 하지요. 네네. 나 제가 그럼 미국에서 10년 살았잖아요. 영 미국 그에 살았 아메리카 맨에 USA. 영한 그럼 đôi nhận đằng ấy nhóm ban luôn nơi đọc năm nơi trong prote amé amerik nữa sarot amerik nhỉ nè nằm đôi nhận đằng ấy nhóm thuộc ban luôn nơi sarot amerik đọc năm ship nhon đọc năm Kronika yong oru chalachio Duchne hai Tớp khuyom Ayye yong oru chalheo Pukai pisa on On play ta ne Nhưng là đúng chi yếu chứ đúng mỗi bằng chạy nơi áo Ờ mình nói bằng chạy nơi áo Đã xa ta nhóm nơi Tê ảm rệt đọc chăn rồi hai Tớp nhóm pukai pisa on On lên chẳng hai ta ne On lên chẳng hai Dù lấy đoàn này Ta lấy tí bí ưu tiêu tí bí cái đoạn ha 제가 필리핀에서 왔잖아요. 당 노자 당이 영어 피부대 필리핀. 그래서 마닐라에 대해서 잘 알아요. 마닐라 마닐라. 라이 마닐라니 그 지금 티크롱 내근동 부대 필리핀. 장하이 반 꽃이 마 피부대 필리핀. 도시네 반 꽃 등 집아 엄피. Tí krong Manila Toàn này đọc này á Toàn chắc mình thầm mấy Chỉ cả Philippines đó Vật chá này á Mình là chống mô bí bật tế Philippines Toàn này Cứ thế sao đối chân này hai
Manila e thè so chal a ra yo. Được chứ này hai, nhóm đăng chứ ba ổng bí tí krong Manila. Manila. Ok, nhàng của thị hợp bản đáng là lời dương một thư lùm hạt chứ mùi kia. Tỏ, cái đạn tí muối. Bố kì ba gắt chi thẻ hóa rưu vắn xong hạt xe yo. Xôm chuộm nơi ca sân tấn yá. Họ đốt năng ủ tí á, ủ tí họ bố kì. Nhàng bố kì kì đạt thà chú mà rè bú xa nửa rô nửa lo kà lạc yo. Nên đấy. Sumare pusanro nulo kalkayo. Yang tumrong kalkayo, tumrong bôn mày, yang yang phải là tóc bàn hòn nè. Tóc, chong sắp ra ni, tling, pusante, tóc, chong sắp ra, tling, pusante. Yang gip chop mao, nutrang ni, gata, pusanen, chinan bone, gachi, gata, wachanayo, tarun, gutsuro, kayo. Rant krong pusan, mijung, bring pray. Nông cản này phải bị yếu, cứ dương phải tập trung chăn nai yếu mồn. Toàn nên đọc hết, phải tập trung chăn nai yếu mồn. Giống như phải làm vậy. Đôi nhận đăng ai, thì trong Busan nó dương thọp bàn tới chỉ mùi khía cá pí lớn lợn mồn chỉ năn bọn ẻ. Toàn đấy. Rồi máu cái gì ta? Tharun gut suro kayo. Tharun gut suro kayo. Tharun gut tlaing sen. Đọc về euro. Chưa bao giờ có muối đại dương nói từ từ đây mình đấy. Dương liên đường muối. Tharun gut suro kayo. Nhưng mình làm ấy to tới còn lại sẽ vinh. Ok, to hành trang liên phơ lùm hạt chỉ một nghĩa tim muối. Khi đã thay khê khử nương về sạt soi yo. Ta hai đầu vây nhẹ tinh núm núm khê. Trang cứ dùng cho máu ô nư mình đấy. Ô nư đi thang xin sẽ nghi đi trả này yo. Mình đang đôi nhà đang ấy khẻ ngày đi chia ngày khu của nào bỏ nhẹ ấy. Đứa coi như phải cái thay đi chia khu nào bỏ nhẹ ấy. Trang á. Tôi nói nhé, giống như phải nắng đôi nhận đơn hai, tôi gọi cây nhớ cây cây ấy cây nhà đi chi ngay cụ nạt bỏ nè ấy toàn đấy tiếp ý thì đặt là hắn google trả là chi nếu thà ông nè bất chấp một cái pizza của ramen còn chẳng hai ý kế uri nam pio ni hắn google sao mi cha này mà ở đây là bậc nhóm cứ chỉ chôn chít cố rẻ đôi nhận nè bán đằng ngay nhưng bữa xuân thì dương trong phải bị khối cứ dùng prai đôi nhà này bạn đang ai nơi pi pi cày chẳng hay nông ca prai bông phôn ai prai từ tam bông phôn ai dồi bán hay bớt thân chỉ bông phôn từ chui bỏ prai kế bông phôn ai bỏ prai phương mấy ao nhà sắp còn nghỉ nghỉ sửa toàn nên đó nhé ta chẳng lại ní bớt thân chỉ dùng bỏ prai tha đôi nhà đang ai đây là bậc nhóm cứ chỉ chôn chết cô rẻ có bán từ một tiết nhưng phải thác đây là bậc nhóm cứ chỉ chôn chết cô rẻ đôi nhà đang đừng xả bài toàn nè. Ok, tí bấy ta mấy xin đừng về ở một sợi á. Tháng cái nhà mấy hai đầu bay mình mò mày nè, cái nhà mấy hai đầu bay mình mò. Giống cứ dùng chụp mà kháng kháng lời vĩnh cứ. Aga kia phá so mu on da go hết chân này ô kia bạn này ô mày đôi đầu tiêu rồi nhưng mà bỏ prai chun kháng môn đang trắng mình ha. Cái nhận đăng hái quật bàn giấy thá đòi xa côn chứ mình ban mò một tỷ kia học ảnh này ô nhẹ phần trăm tê rứ nhẹ phần trăm tê rứ toàn đấy tí buồn là nó chỉ có nó một chua ô akasiet bật tia trò chẹ nà nè nó chẳng hai đại bàn chẹ show lì sàn này ô đâu nhận đăng ai phía chia rồi đây trò chẹ toàn đấy phía chia rồi đây từ chẹ nhớ đây từ chẹ thì chẹ ai kiểu đây tặng họ đấy. Ok, chẳng cứ dân đại ý cha này vô. Chẳng dân mơ lại cha này vô. Để sao vì con dân bắt đầu từ lưu cha này vô. Chẳng bộ phụ chăm thật vì con nông mùi sân. Cứ chỉ cả lọ để chạp bàn. Tổng mối dân riêng mùi đầm nạc ca, mùi đầm nạc ca. Bộ phụ có chia rồi. Ok, ta lấy dân bắt đầu mật phơ lùm hạt tí pí. Đài lùm hạt tí pí cái đạp bố kì ba cả chi theo hóa rưu văn xong hạt xe. Mẹ sau mà dân chuộp xoắn thần ý. Đôi năng ủ tí hò. Nhưng lùm hạt ní cứ cái đạo ủ tí hò dưỡng ở dùng bình lực lưu này. Nóng cảm bình bóng phôn ai dô bịa màu bình tam để bóng phôn dô thật tầm trời khó bán. Bật phương tâm sắp hơi của bạn phát tác nóng bê vật lõng cứ dương phơ bóng bình tam và vậy để dương dô khớn xạ xong cứ tầm trời. Ta hỏi lại dùm bộ ký. Cái đó thà mây xí gà vê chó rẻ ớ. Mù xương y xoay ớ. Bất thà cả nhà mấy hai đầu ấy chó rẻ ớ, chó rẻ ớ nó hai đầu ấy còn chăng chó rẻ ớ, hai đầu ấy còn chăng nhắn à chó rẻ chó rọc kè hê ớ bị ưu bấy nhá chó rọc kè hê ớ nó bê dễ cắt chó rẻ ớ mấy còn chăng hả ta cái nhà mấy hai đầu ấy còn chăng mù xương y lì xoay ớ ta miên rướng
vậy xin ý lý sát tạm như thế vậy hai bạn là có thể thà chỉ năn chuệ nam cha chinh gu hà gu heo rất chà này ô mẹ nè mẹ thà đôi nhận đăng ai cà pì sạp đà môn ban bài kia chỉ môi nâng mất pro mẹ nè nâng đôi nhận đăng ai cà pì sạp đà môn ban bài kia chỉ môi mất pro Kronika sil Kronika sulpu getio mẹ nè Kronika sulpu getio đôi chân này hai đôi chân này hai và có chia cá tục mà này sư phụ đà cá tục kriêm kram bởi dương sử mày lấy cái xe này nè và có chia xe ra và chia cá tục ai dân à sư phụ kết chiếu cho tùm rung bối sẵn khẩn này dân dân rin là bế bế cả rồi dân khoản nam là tùm rung kết chiếu chia tùm rung bánh chạy sẵn khẩn này bằng thêm nông cá xe màn tòa này tặng học nế nông cá xe màn vì mình mà rồi phía rồi tới đây ok chân chứ mưu thiêu tìm mùi tặng học nế người ta pizza một cái đồ cả lẽ ta từ nhắm ấy từ nhắm pizza ấy đó hai na và gì ta bangum pavel mẹ nè rồi mà vô chung nó mua một đồng quà gì đó ta bangum pavel chẳng pavel gì đấy chẳng bái nhắm mà mẹ nè chẳng một tà chẳng nhắm xây lại đấy cứ một tà đập bê chân giấy chia tay tất cả một chan này vô mẹ nè ô cứ đã nó mua khỏi rồi giống như một room thì chả ship chủ em nhớ nên ship xa ok bạn này chả ok giống như là phản ứng Pavel mở quát cha này rồi rồi chúng nó mua một mình gọi gì đó tháng mình nắng nhám cây mình nắng nhám mai buổi vậy rồi chúng nó mua một mình gọi gì đó sắp ngày nắng mềm nhám tràn pin này rồi này sắp ngày nắng mềm nhám tràn pin này dân tụi mình nhắm mắt phải vô được non ủ ti hormone này mẹ nè ta lấy dân thôi tiki gì mới nè cái thà về um si gu yok in bunina sa cái ó mẹ nè yok in bun sự miệng nơi tây cái đấy nhưng đang ấy ca cái mong hốt in bun in bun sam in bun cứ chia bịa muối sự miệng này dây ẩm pi mình nụ sự nai từ lơ chấm nụ mình nụ nâng chấm nụ mà hốt đại từ nhầm người ta in bun mà hốt sự miệng nhầm pi nè sam input mà hộp sản nhắm nhắm bầy nè mày nè nó về dục input mà hộp sản rạp nhắm phạm muối nè tờ nế nhưng chúng ta cũng hát được với nè tinh mà hộp sản rạp và muối nè từ nhá xa ta tính khai ô từ nhưng hát được với nè tinh mà hộp sản rạp nhắm phạm muối nè tớ nè biển dễ lứa thật ồ hát đây nè tinh mà hộp nhắm nhắm phạm muối nè tớ nắng dạ đó bên nào có gì ta chối chỉ vươn Kazugi ấy cái đấy giống bờ sân chỉ tinh của muối nhé sự miệng nơi bờ tây cái đấy sự mà chất của sao của muối nhé cứ trả này chấm mặn chan này ồ mẹ nè mặn chan này ồ đã đôi nhận đang này ở sự mà chất của sao nơi bờ tây nhóm đang cứ trả nè mẹ nè do sập nhỏ chấm yolk in pool tao nè chối à chối chối ai đưa kêu là gì cho người ta ơn mẹ chăm ta nè nơi chăm ổng bí con rồi bó bụi dương tê chói chói bụi dương ta nè bụi dương bụi nhóm dương phở chói chói ai chói ai tưởng người ta con rồi bó bụi nhóm ta nè nhưng chói ai đưa kêu là gì cho ta nè nơi chăm rồi bó con ta nè nơi chăm con rồi bó bụi dương tê con rồi bó bụi nhóm tê nha các bạn này rồi gọi con rồi bó nhóm các bạn này những số sạp chuyện chối rồi bọc nhom ok bắt đầu mà là bấy bấy cần gì tha chọn nhau cái cá chi nạc chi bột cơm mỏ cứ đo cả cá yếu chẳng hạn tụng cá cá yếu nhưng mà bây giờ mình nhồi hết nhưng phải là tụng một bùa thật to mà đấy là to từ nhám nạc chi bột cơm cha mực mực bình biển cái cha mực bình biển đã mất tê à nó cứ hờ là chẳng nạc chi bột cơm cha mực bình biển mất tê rồi những việc hờ những cái bùa ta to là nghị nhân từ nhằm nạc chi bột cơm chỉ mùi kia tế to nghị nhân từ nhằm nạc chi bột cơm chỉ mùi kia tế mà xin nên gút à ra mà xin nên gút sứ à ra yo mà đã nhóm qua còn lại chẳng ảnh mà xin nên gút cứ còn lại chẳng ảnh mà xin nên gút còn lại chẳng ảnh đó bị à ra yo qua đấy nhóm qua còn lại chẳng ảnh ok bắt đầu
Na, có còn vậy ta. Phải rứt xí nữa, mê un ưm xích. Thế cái đấy. Giống, giống một mẹp chi ăn ưng gó mọc hồi yô. Mẹp chi ăn ưng gó mọc hồi yô. Nhắm mà hộp đai mình hờ, mẹp ta hờ lắm. Đó vì mẹp chi ăn ta, mình hờ. Giống mẹp chi ăn ưng gó mọc hồi yô. Tớ nhắm mà hộp đai mình hờ. Giống, cũng bên đây là mấy bên là con mình ăn nhắm mà hộp hờ bà này. Cuối chỉ đâu tự nhầm hộp mình hờ chứ tại đây phải giờ xin ơn mê un xì gơ mê un xích một mốc chả này ô một mốc chả này ô mày này một mốc chả này ô nắng đôi nhận đang ngày thà phải giờ xin nắng quan mình ai nhầm mà hộp hờ bà đề chẳng ai mép chi ăn nên go mồ gọi ô chẳng ai to tự nhầm mà hộp diamond mình hờ toàn này nọ nữa mấy tham miên mật phẹm này quạt chụp phải giả rưỡi nữa quạt nhắm hộp là cá tiền chẳng hay công từ nhắm nặc chi bột cơm từ nhắm hộp đại mẫn hờ bình vô lên nọ nữa ok ta nhắm mui sủng nuôi trong cào ấy mui sủng nuôi trong cào ấy cá còn gì tham khổ ăn thung sinh thứ lạnh thế dùng thủ nữ buôn hay giỏi yếu ta tá nè nhà lùi dùng thùn dùng thún cứ chỉ lôi để dân ao ôn ao của xa ao nhà nam nhé lôi mẹp trai phải chạm khai nâng cao dùng thun lôi mẹp trai về dùng thun toàn đấy dân dùng thun thùng xanh hành thể tới cán ôn ôn khổ dạng sọc cầm nạt chẳng đâu bây giờ bỏ prai luôn đấy mấy thằng mấy là ta nhẹ nhà lôi mẹp trai nâng từ ao ôn ôn nơi sọc cầm nạt rứ rứ tề mày nhé tập cán sọc cầm nạt rứ rứ tề ta nè phải lôi chẹp trái nè ta ở phòng vận sơ cũng đã thứ tệ nó bị chân na bây giờ thằng khứ rom nhô thằng bọc có rồi nhá khứ rom nhô khứ rom nhô nếu như ai phải bàn chân nào nè bị lái nhá phải thằng chân hơi nó bị cái này để cái dây sừng cọt này bạn biết chưa bọc cọt hơi trầm trời hơi tuần nè trầm từ nè giống như phải bạn nâng trong cái sừng cọt này ta chế ra ý nam ý nho chủ nghề so là nhóm được nông chủ nào côn property sợi sợi mùi nắng tụm rung chung nghe số này nhiều bạn hiện hay cứ không chậm nào này nè những chế ga ý nam yêu nhau chung nghe số những không chậm nào property sợi mùi nắng ấy cái đấy chế ga chương anh đã chế ga mà chi yếu chế ga chốt chế yếu tam đại dương trong trong nè nên lại ní dương cơ tha quát nhẹ đẹp nhau luôn cho tiếc thị trấn chia bòn kê mày nè chỉ cả chốt chéo mà chéo giống này nó lại nít tụi con nhận ở điểm bình smear bom phun cất tha côn bóng giống như đạm mà chí được có chốt chéo tại smear bom phun cất tha dương chị ấy chị mê của xa chẳng một bộ ảnh bình lại đang tam một bộ trong đạm bàn tôi đây là không biết vấn đề chị thom đá nhẹ đẹp nhau đôi chút té tôi còn nhẹ đẹp bảo vệ trình kế cứ bong bong pro bong bong say bong mày đấy chẳng bớt dần chỉ bong pro bong rồi có con tim mũi nhưng phải là con tim mũi nhưng chắc cứ mà chỉ đó đấy mà chỉ rồi có chật chẽ toàn đây là cái đấy chẳng tụng mũi nằng còn bong pro te mẹ thứ hai bớt dần chỉ bong pro thứ hai nhưng nằng thứ ba cài chun nằng nằng comment rồi có nằng chat bớt dần chỉ bong pro mình chết thứ toàn đây là cái đấy ok chẳng ca sắp xa nơi bây giờ có bao nhiêu cái này cứ chọc thầm nắng sự mẹ mê riêng tìm mũi ý khóa ông bị khá chúc với có tìm mũi cha nà yô tôi nào nhé bây giờ chỉ miên chúng nó được có miên ở với mình tuần dốt bằng một ai không ăn được cả nhưng mà thử gặp bỏ xoay một tay tôi nào nhé ok giờ ngọc quấn chúng mình biết chúc nên đừng bị đi cả.